Tapaisa, tapaisa. Ia, molo hita boi marhita. Ia, boi be hita kembali ke tempat. Ia. Hombar di naung sarimatua natorasnami na huhaholongi hami. Jala nunga hupatangkok hami martonga ni alaman. Pandenami, asa dapot di hami na uli, dapot angka na denggan di pudian ni natorasnami on. Adong hata ni na matua na mandok, asa Sianjur mula-mula, Sianjur mula tompa. Asa marmula di hami angka na uli, marmula angka na denggan. Baen damang di hami gondang mula-mula, laos padomu i tu gondang somba. Mauliate amang, nga dibaen ho di hami gondang mula-mula parhorasan. Ia, tapaisa mamangke tingki. Ia. Maju do hita, sada suhut do hita. Masuk sude, masuk, molo parpudi do on. Parpudi do on, masuk sude, sada suhut do hita. Ia, tolu hali, tolu hali. Tapaisa. Ia, tapaisa. Ia, mangihut boru ni suhut. Edo, paisa, paisa. Ia, paisa na boru, paisa na boru. Paisa na boru, paisa na boru, paisa, paisa. Denggan, Paisa, Paisa na boru, Paisa. Paisa, ya. Ya, sambung tuson. Denggan. Horas. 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 Mauliate ma pande nami. Nung sisiuk-siukan di angka na marhahamaranggi, baen di hami gondang olop-olop i. Pangidoan nami tu hamu, huelek hami angka hamu angka namboru nami. Molo pe di hami angka na marhahamaranggi jo marsiolop-olopan do angka amangboru, las rohamu. Partingkian hupasahat hami pe annon tu hamu. Inna rap mambuat do hita di angka tua ni ulaonta on do angka amangboru da, dos rohanta. Dapothon amang, tangkas baen. Iya, ai dia, Bapak. Oke, oke, ho ma parjolo, Pak, langsung. Songon sinamodari ma, songon sinamodari, ulang. Ho do tu bapa ro. Ho do tu bapa ro, i do, oke. Iya, kembali ke tempat. Iya, songon i ma, songon sinamodari. Tasambung ma, tauduti hita angka na marhahamaranggi. Tapaisa ma, tapaisa ma. Tapaisa, tapaisa. Ia, molo hita boi mara hita. Ia, boi be hita kembali ke tempat. Ia. Ia, tapahisa, tapahisa. Horas. Ligat ito, ligat, ligat. Horas, horas. Mauliate ma amang pande nami. Dapothon amang, dapothon gondang somba. Ia, ihuthon ma santi on, ihuthon. Oke. Ia, tangkas somba ito, tangkas somba. Ai ro ho tuson, ro ho tuson, sokko basa manda ho. Pahisa angka namboru, pahisa. na mardok ni roha, molo pe di bagasan ulaonta di sadari on, ulaon partangiangan sarimatua. Amang, di hamuna, abang nami songon ompung ni si Roiman, dison nunga jongjong hami sian hahaanggimuna, baik dohot sian borunta, berenta, ibeberenta na adong di Desa Dolok Tolong on. Na patuduhon bahwa sisada lungun, sisada las ni roha, hombar ma songon na masa di bagasan hita di bagasan sadari on. Di hamuna keluarga nami, keluarga Bolahan Amak apala di bagasan ombas on, bereng ma amang, tung songon dia pe di hajongjongan nami, na songon i ma na boi dope tarpatuduhon hami, songon na patuduhon sisada dok ni roha hita, sisada lungun, i ma hombar tu partuaon ni inangta naung bostang tapadopadop di jolonta apala di ombas on. Tangiang nami sian punguan i, sian hahaanggimuna parnasib Desa Dolok Tolong, boru, bere dohot ibebere, asi ma roha ni Tuhan di pudi ni inanta naung jumolo borhat satongatonga ni keluarganta on. Dohonon nami ma tu hamuna, asa anggiat ma pilopilo madungdung tu pilopilo na jagar. Dung tataruhon annon inangta on tu inganan parsatongkinan i, sai ma angka na lungun sian hamu saluhutna bona suhut, sai ro ma tu joloansa on angka na jagar. Molo pe tung hata simonangmonang na boi tarpasahat hami songon hata panungkolion tu bagasan rohamuna, pos roha nami marhite tangiangta, ala Tuhanta do pangapul na tutu di bagasan rohamu, asi ma roha ni Tuhan marhitehite tangiang, sai jaloonmuna ma angka pangapulion na sian Tuhanta. Hombar tu angka dos ni roha, molo tung songon dia pe na boi annon tarpasahat hami, las ma rohamuna, asi ma roha ni Tuhanta, pasupasuonna ma i manumpak tu na denggan di hamuna. Songon i ma jolo songon hata nami sian hahaanggimuna, baik borunta, berenta dohot ibeberenta na adong di Desa Dolok Tolong on. Mauliate, hata i hata marsitamba ma di hita saluhutna. Oke. Horas pir ma hami dohot bente ni Inang Sibunga, sian hami marga Nainggolan, boru, bere, nang songon i anggi doli Siregar, baen hamu ma gondang na hombar tusi. Horas. Horas. Dos rohanta di angka na marhahamaranggi. I do labana di angka na marhahamaranggi, marsirungjungan di angka roha nang pingkiran. Di bagasan ombas on, di na marsadok angka hahanami di bagasan ombas on, naeng ma ro hami songon na manihut nasida manang pe manombur nasida, asa anggiat Goar angka na margogo nasida memperjuangkon angka, di angka pinompar nami, sian ombas on tarlumobi ma di angka anak nami, asa gabe dapot hatop, dapot rongkap tu ari angka naeng ro, asa martamba-tamba las ni roha di tinading ni natuatua nami sian ombas on. Antong na malo nami, asa ro jo hami marsusukan, manang pe marsusabean dohot angka bona suhut ni sian ombas on, baen jo amang gondang na partuaigi. Bagak baen amang. Horas. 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 Jadi songon i ma di hamu bona suhut nami. Ndang las ni roha, asa dapot songon pandohan ni natuatua, asa tampulan ni Sibaganding ma di boru matua, ba horas ma hita na angka hamaranggi dohot na marboru, asal ma olo tong hita marsipaolooloan. Alani i sai Tuhanta ma na mangalean angka las ni roha di hita. Marhite na di bagasan ombas on, naung parjolo ni Tuhanta. I ma sada natuatua, natorasta di bagasan ombas on, hami ma tu hamuna songon pandohan ni natuatua, asa pilo-pilo na dung ma tu pilo-pilo na jagar, sai ma tong di hamu angka na lungun, sai ro ma angka na jagar. Antong sahat ni solu ma sahat tu mata ni Tigaras, nunga sahat be saluhutna hita marsiparsaoran, sahat ma hita tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Songon i ma sian hami, raja ni suhut Paidua, dohot pomparan ni Ompu Toga Nainggolan Siregar, mangkatahon hata nami tu hamuna saluhutna bona suhut nami. Sidodot i ma hami. Dos ma roha nami, ndang hujalo hami, langsung ma pasahat tu nasida. Iya, oke. Iya. Jalo. Iya, oke. Pasahat jo, pasahat tu boru, pasahat jo tu anggi doli Siregar. Iya. Asa pas ruhut-ruhut ni. Iya. Anak na boha be kurang tadi. Iya. Ai dia. Iya, lanjut, Bapak, lanjut. Iya. Singkopna, na boi pangampuon nami tu hamuna saluhutna, las ma rohamuna. Antong na malo nami. Olo singkop hami, di angka na manortor, di angka na marhahamaranggi, adong pandohan ni natuatua di tahu, na tio bilang tu panuhatan, baen ma anggo na sitio-tio, na sampe tu hasahatan. Iya, sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Simatua nami, hulahula Bolahan Amak Sigiro. Ro ma hamu angka raja nami, di na laho pasahathon i angka hata poda tu hami angka tarapothon amang borunta, asa arpak ma hita, asa udur ma hita, na patut i jolo, i jolo ma. Jadi songon i ma amangboru. Di na ro hami mandapothon hamu, didok rohanami parjolo ma hami mangaliati i ma bangke ni ibotonami na burju on. Songon i ma nipaboa hami tu hamuna amangboru, las disi ma annon pasahathon sipasahatonnami i ma songon boras pir. Songon i ma pangidoannami amangboru. Na malonami. Dison hami hulahula marga Sigiro, naeng ro ma hami mandapothon amangborunami marga Nainggolan on. Ala marmula do na denggan, marmula na gabe, baen jo na malonami gondang mulamula i. Jadi songon i ma na malonami. Gabe, gabe. Na mangaliat hami di pogu ni alaman ni amangborunami on, na mangaliati i ma ibotonami na burju on, baen ma gondang liatliat i. Dapothon ma na malonami. Iya, tatorushon, tatorushon. Tatorushon, tatorushon. Dua hali. Dua hali, dua hali. Dua hali. Iya, tapaisa. Iya, elek hamu. Di na ro hami mandapothon hamu di tingki on, na parjolo dohonon nami amangboru, hami sian marga Sigiro dohot hahaanggi saisabungan, boru, bere, ibere, mandok jala merasa na dohot do hami kehilangan di iboto nami on. Siala ni i amangboru, di na sahat hami nangkin mandapothon hamuna, diboan hami do nangkining boras pir. Songon nidok na matua ma dohonon nami amangboru, pir ma pongki, bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna saluhutna pomparan ni iboto nami on, di pudipudi ni namboru nami on, jomukjomuk nang angka pangomoan. Hatangki hata tambahan. Adong bisa hita tulang nami na deak. Di haroro nami, ihatahon abang on be hata ni boras pir dohot ganti ni boras pir, i ma angka pangampungan nami songon na mangurupi tanganmuna. Ihatahon abang on be nangkiningan i, hulanjutanna ma angka amangboru, ba dison di naung jumolo namboru nami on mandapothon Tuhanna. Dison adong do tong ipatupa hami songon na mangganti pangapus ilumuna. Jadi ba tapangke tingki, ba jumolo ma, jolo ma ibere nami, i ma tubu ni namboru on saluhutna. Songon i ma tu lanjutanna di parorona nami angka amangboru. Lima. Naeng pasahathon uas ma hami tu mamboru nami on, baen ma jo gondang pasupasu i. Dapothon na malo nami. Baru tu anggi ni lae nami on ma. Dapotan nama nami. Jadi songon i ma amangboru. Pasahathon ulos ma hami tu pamoruon on. Baen ma na hombar tusi. Dapothon. Jadi songon i ma amangboru na boi pasahat hami di tingki on, i ma ulos na ganjang sitorop rambu. Di hamuna amangboru nami Nainggolan, sesuai dohot pangkataionta na bodari, na marria raja manang na martonggo raja, tolu ma ulos sian hami tulangmuna tulang rorobot. Alani i amangboru, ninna roha nami nunga malo be hamu mambaen hapeahan ni on. Alani i, tu hita na marhahamaranggi, angkang nami, asa tapasahat. Bere nami on, baen amang bah na hombar tusi. Songon i ma di hamu amangboru nami Nainggolan. Molo tung songon i pe amangboru, hapeahan ni ulos na boi tarpasahat hami tu hamu amangboru nami. Asa songon nidok ni na matua ma, songon na manguduti hata ni amangboru nami nangkin si Giro, di pudian ni ibebere nami on, sai ganjang ma di hamuna barita horas dohot barita gabe. Sai anggiat ma diaring Tuhanta namboru nami on, ibebere nami on, tu tangan siamunna. Tung songon i pe hata na jempek na boi tarpasahat hami tu hamuna amangboru, didok boti ma hami sian hami tulang rorobot na dia. Mauliate. pangidoan nami. Di na marsomba hamu nangkin tu hami, las disi ma ate sabe-sabe nami ate. Ndang pola ro be ra hami ate, ala situasi ni waktu ate. Jadi songon i ma tutu amangboru, di na ro hamu tutu marsomba tu jolo nami, hami pe nunga toe las roha nami. Sai anggiat ma tutu ditangihon Tuhanta di angka tangiang nami, asa tong siganjang umur hamu annon tu joloan ni ari on. Songon na matua dohonon nami amangboru, timbo tiang ni ruma, timboan ma tiang ni sopo. Nunga timbo nian umur ni iboto nami on. Alai ingkon timbo ma nian di tangiang nami umurmu angka naposo. Jadi songon i ma di hamu tulang nami na deak, asa simpuli hamu ma tulang. Songon i ma hita. Jadi songon i ma sian hami amangboru, songon jambar na pasahat hamu nangkin na marmiak-miak, anggiat ma tutu miak panggabean, miak parhorasan dapothon hamu tu joloan ni ari on. Nang songon i nang aek sitio-tio, tio ma tutu panindanmuna annon tu jolo di pudi-pudi ni iboto nami on. Mauliate ma amangboru, simpuli ma ulaonta on. Didokkon amangborunta nangkining, dung simpul tataruhon i ma namborunta on, ibotonta on, tu inganan na nangkinan i, asa naeng ro dope mandapothon nasida hita laho mamoda-modai nasida martonga ni bagas. Songon i ma pangidoan hita saluhutna, unang adong na mulak. Sude hita tu jabu. Songon i ma, na malo nami. Ni tahu mual tio dibaen tu paruhatan. Baen ma sitio-tio, las patou ma huasatan. Horas, horas, horas. Horas. Tama hita mandok mauliate tu Debata na mangalean partingkian na uli na denggan on. Boi hita di bagasan hahipason, lumobi hami na ro angka hulahulamuna sian angka desa na ualu manopot ingananmuna tu huta Lumban Simbolon on. Sudena i tajalo holan sian asi ni roha ni Tuhanta. Di partingkian on songon patujolo ni haroronami parhiteanta marsijalangan, adong huboan hami dos songon dia harbue pir. Siala ni i, amangboru, loas hamu ma jo partingkian di hami asa hupasahat hami na laho parhitean ni haroronami. Di hamu parmusiknami, andorang so mangaliat hami, parjolo hupangido hami gondang mulamula, baen damang ma na hombar. Mauliate, lumobi di angka bapakku na sian bona tulang. Pangidoan, annon ma ate dung tapasahat ma asa tabaen hatana ate. Oke, gabe horas. On pe nuaeng di hamu parmusiknami. Ala naeng pasahathon ma hami parhitean ni tangiangnami marhite harbue pir. Baen damang ma na hombar tusi asa sambil hami mangaliat mandapothon pargellengonnami. Baen damang ma. Horas ma amangboru, horas. bapakna. Bona tulang ma hami ra dison. Boan hami do habuan bebe. Asa pir tondi. Jala torop maribur di angka pinompar ni angka amangboru parearean. Jadi molo tung songon i pe, torop do hami angka tulang, boi ma sian bona tulang, alai molo tung songon piga pe hami, ias do rohanami marhite tangiang ni angka tulangmu, ompungmu, sai lehon Debata angka tangiangta dijalo tu angka hamu angka amangborunami. Asa dohononnami ma, pir pongki bahulbahul parsaoran. Pir ma tondimuna pasupasuon ni Tuhanta i, sai lehon Debata ma di hamu hangoluan. Songon i ma, songon hasasahat ni harbue pir na hupasahat hami sian bona tulang, boti ma, amang. Di angka pahompunami, hami ro sian tulang ni bapamuna on. Nangkiningan di tonga ni bagas marhitehon na pasahat ulos tujung, nga hudok hami do songon dia angka hata poda. Annon dung tataruhon borunami on, tong dope udutannami na digoari patangkas poda. Na rohanami disi ma annon, per rumah tangga, per orang pribadi, dohononnami do angka hata na uli dohot hata poda tu hamu saluhutna angka pahompunami. Di partingkian on, parhiteannami mamohol, parhiteannami martangiang tu Amanta Debata, naeng patupaonnami ma dos songon dia na tolap ni gogonami angka ompungmuna. Lima ma pahompunami tubu ni borunami on. Dua anak tolu boru, sada be ma nasida. Ompunami, molo tung hudok hami umpasa on, tangiangnami ma i tu Amanta Debata, sai dapot ma songon didok ni hata na mandok, tio aek di sumur, ganjang aek di bondar. Tangiangnami tu Amanta Debata, sai dapot ma di hamu siganjang ni umur dohot sitorop ni pinompar. Musikna i, parmusik. Horas, horas. Sahat ni ulos torop rambu. Horas, horas. Amangboru, atik Situmorang do au nian, ho boru Sinamo. Toba tu Pakpak. Alai anggo mudar hu tondingku mandok, sahira na sian siubeonku do ho. Kebetulan songon i ma panontohon ni Tuhan di keluarganta on. Molo ompung ni Ama Satrio, tolu ma na martinodohon manang na ompungmu. Sian na tolu i, dua nai nama na tinggal, ompungmu boru Sinaga Parpulo Raja dohot Parsibintatar boru Situmorang. Anak ni na tolu on, holan na dua on do na mangoli. Ama-ama. Na dua on muse nga mabalu. Anak ni na dua on, holan hamu naung marhasohotan. Hea do i mangahi na dua i dung marujung botokhon? Mungkin daong. i do asa tangkas hujou hamu na dua borungku. Nangkin hugoari mangolu dope ompung boru Sinaga dohot boru Tumorang, alai sesuai dohot umurna, sulangan mangan, sulangan minum nama on. Sisarihonon nama on. Tujuan ni hatangki, di pomparan ni ompungmuna na tolu i, hamu na dua nama tumpuan. Ho ma inong ni saluhut. Dohot simatuam on, marina tu ho, nata pe parumaenna ho. Ho nama patureturehon. Namboru pitu, ingkon ho paturehon. Suang songon i nangkin anggi ompung na martinodohon i. Sugari marulaon na i Pulo Rajaan, tong ingkon ho. I ma balga ni tanggung jawabmu boru. I do asa tangkas hujou hamu na dua tuson. Pos rohangku asa hupasahat hami parhitean ni tangiangnami tu borungkon situhuk na dokdok on. Baen damang ma na hombar tusi. Nunga huboan hami nangkin haribu pir. Parmati urkon. Ai dapot di Debata tangiangnami, pir ma tondimu, jala sorot maribur ma angka pinompar ni boru na marngitak ni urkon. Alani mardongan ma muse tu ulos na ganjang sorot rambu. Alai jumolo hatangku tu hamu pinompar ni namboru Ompu Hotman. Opat ni anak ni amang namboru, alai sada ra ndang marcerita i. Tolu. Sada ma berenami. Jumolo hatangku. Anggo Samosir nian, boi do tong langsung hudohon. Alai i mandok na tua-tua, huroa, lain na dolok, lain luhutna. Lain luat, lain adat. Jadi molo tung songon i pe angka ito, di hamu angka borungku, berengku, pahompungku. Hape naeng hami bona tulang, ndang dope ndang tulang. Di garu ni na baenonnami, pinompar ni namboru Ompu Hotman. Alai, ala naung sepakat adat ni luat on huroa, sian bona tulang, ingkon tolu do. Molo pe tung holan tangiangnami tu hamu, sian bona tulang, sude pinompar ni namboru. Dipohol hami angka hula-hulam ma hamu angka tangiangnami. Sai benteng matua ma hamu. Jala sorot pinompar. I ma anggo sidohononku tu hamu pinompar ni namboru ate. Da, las rohamu. Jadi nunga be amangboru, nga ison. Jadi on do sidohononku tu hamu ate, angka pahompungku. Memang anggo ulos on, ndang on mambaen mamasu-masu jolma, daong. Aha do, Debata do. Dipasu-pasu Debata, so ala ni ulos on pe, molo i mamasu-masu do Debata, ingkon do tajalo. Hami bona tulang martangiang do tu Debata, marhite-hite di parmondingon ni borungkon, di pudi ni namborungkon, ise ma di hamu hatoropon, siganjang ni umur, lumobi ma nang di hasadaon. Molo tung songon i pe, na boi tarpatupa hami ulos na ganjang sorok rambu on. Dohonon nami tu hamu, asa ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas, jala sitorop pinompar ma hamu saluhutna pinompar ni amangboru. Songon i ma na sidohonon nami tu hamu angka pahompu nami, songon i nang bere nami, amang parmusik nami. Baen ma hasasahat ni ulos on. Jadi songon i ma, songon sian bona tulang, ate angka bere nami, pahompu nami, nang angka amangboru nami. Mauliate ma di hita saluhutna, luhut ma di Tuhanta i. Boti ma. hamu parmusik nami. Ala naung singkop do patupahon ruhut hami na marhula boru. Asa dohonon ma, binaen ma inna panguhatan panahuan ni mual tio, baen ma gondang hasahatan sahat ma tu sitiotio.